USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y Lagip Di Napalabas. Maorin, kahit ko kung mga mamuhanan, nasiyag matlaing tibat patig mo. Una, sino ka na kami kinisakani? Paolo, saan ka kading nga makauray? At ang amin pagkip ko nga gabrod. At agur-uray nga napintas nga trabaho sa di Australia. Kahit ko maurin, nga sakbay nga mapanak sa di abroad, mamuak ko man resulta ti panagkaraharem ko. I love you so much. Asak tirumbeng kapot ha. Agpadpadat ang opisina. Agpadpadat ang college graduate. Idin to tanim ni Isagani. Nga karibal ko kita. High school graduate lang. Kan may sala nga mangalap. Iso nga dakal ti pamatik. Nga siyak ti pilyem. Paolo, di lang mabaling nga agsublikat tulayan ng Tunopia Friday. Rabi ti Friday. Sa di itong umamuam. No asino ka na kayo. Ti pilyek kinisagani. Gab-gab humiidi, manunemi iti baybay, nga nagpipiknik, gabot ti awis di sagani. Ni sagani manunemi ket agar-aram met kanyak. Namadyo, so nalang ta, kayo manggi ti kutis na, ken kas ko na itay ni Paolo, nga manghalap lang. Kalugaran mi ni sagani, idinto tataga sentro ni Paolo. Agpadpada kami nga opisina, dahil kalikagom digit tinakanak kanyak, nga siyak nga inauna, kada kami nga limang agkakamsat. Mangalap ni tatang, kabatad dakam nga tigid ti baybay, ket ni nanang tumultulong met, iten yaman nga maitulong na signan iti panagpamilya. Ket pinaadaldak, ket kunada nga tulungak tumet digit kakapsat ko. Dua, manong nemi digit pingit nga agar-arim kanyak, di isagani nga kinaraduarak ti high school ken kabaranggayak ken may isang mangalap. Ken kastamat ten manunemi ken ni Paolo nga mga opisina nga nagbaling nga model family ti pamilyada kapot aggapo iti dapintas nga pamilya. Manunemi kinapudno na no pagsaludsudak kada tatang kaninanang no asino kadagiti tuwa kayat da ni Paolo. Ngem itay pa nagpipiknik kami ket abalayan met ti hawag da kadig naganak ken isagani. Ken ni Paolo nga talaga ti panggap ko nga aklunen mano. Wen agingga nga dimtengen iti Friday manunemi dimteng ti Friday ket imun unamet ni isaganing umay ng pasyar kanyak. Idaman ba nga saan nga ni tatang ko tinawagam? No, di kat siya. Dati-dati nung may kagpasyal kat ni tatang ko tawagam. Nga da nakasagana nga gin nga bit-bit mo nga numen nyo ken napulutan. Uno, saan ka nga nakakalap iti mas kapulutan nyo ita? Actually, Maureen, ket indranta ka talaga ti saan nga uminom. Gabot kahit ko nga saan nga agad arak ti sangaw ko. No, dikat nabanglo. Nabanglo sangaw ko, diba? Nakabanglo aron. May kawak. Sana kita nga makaangot iti gin. Adamin rantak eh. Rantaman niya. Nga, aramitin. Barbaring na iso di pakasulbaran ti problema. Tanya kami ti problema. Nantun ka ano nga aklunan na. Ingkad din ko ito dito nga Friday. Nga maamuan na sino kada kayo. Kadi. Ni Paolo kadi. Sanga siya. Isagani.
Tsaka ro din nagbaybayag, sabat gayong na siya tinagasat. Kinuna kit timakder, ket tinurong non tiridaw, inlukat na tiridaw sa medyo rimuar. Simuro takmet, a medyo rimuar. Nabigla laing idi agkan na digiti bibig ko. Oh, mm, mm, mm. Hala ka, isa gani. I love you. Isot ka ng sanak nga minum ti arak, kapat kahit ko nga. Hangag at arak, dagiti bibig ko, mga ka dagiti lips mo. Maureen. Mm, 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 mm. Sana katin salaksik ti dakulap na kat nakabarbar ti dakulap na mga ayam kadagiti man sanas idi barukong ko. Asa gani? Heart. Mm, mm. I love you. I love you too. No? Saan nga isot tirantak nga ang klunen nga maaping isumutin na kunak tinakim ko. Nga agbalawak iti adda makita ka kutsa nga nakaparking iti sangot ti balay ket makikita nakamgayam ni Paulo. Nasulbarin ti problema ni Paulo ti kayat ko ngem ni apay nga ni isagani mat iti nangibagak iti I love you too. Tingkay nangigan papagayam ket sumagmanulaing paset ti pagkasalitaan. Ababa nga lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Maureen, iti probinsya ti Ilocosur. Nga daytoy, nga pagkasalitaan kat isuting kay manggigan, nga adada ti panakaibasa na, into no alas 12:30, gingan at alas 2, iti programa ti nga lagip tinapalabas, iti Action Radio TCJ Silawag. Nagtultuloy nga Reynaldo Refias na Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babaen kini Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimatmaton Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagidag kakadakkel a premyo. No madama ka itang agbubuya iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award page, paki-like, paki-share dito nga video ken ag-follow kay kumano saan ka nakamag-follow dito page ni paring Ray. Ket no iti YouTube channel tingkay pakangigam pakabuyaan dito yung video tayo. Like, paki-share ken ag-subscribe kay kuma kada ito yung YouTube channel no saan ka pa nakapag-subscribe papagayam. Ni manong yung anemi na ito, Nemi Ruiz, host tilagip tinapalabas iti Action Radio TCJC Lawag. Ababala ang tindi pa ng ibasa na ito, itaat at idugto ito na alda, okay? Okay ba? Patikim, paraman, pailahin nga ko nada. Kahit syempre, kahit kung ipakaamo, kadigitay winners tayo last year, grand winners tayo, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Kada di awarding ceremony di December 16, 2025, padaanan nyo ti panakaipablaak deta nga digitay picture yo, iti banawag. Mabaling nga ti issue 16 to 28, iti February, wala saan, iti issue nga ti banawag nga March 1 to 15, ipakamukto kata kayo. So, kablawan tayo, digiti winners tayo. Barbaring no, mabuya da ito, ikin may pakamuk at akawada. Sa mga ipagpakamuk no kanong madamatilagip na palabas iti Action Radio. Iti winners tayo, grand winner tayo ni Erlinda Lydia Paligat, iti Kalayab. First runner-up ni Lourdes Yumul, iti Barangay 5 Lawag City. Second runner-up ni Florendo Tagupa, iti Poblacion 4 Pasukin. Iti third runner-up tayo ni Imelda Viloria Hageman, tubo iti Kapurugtan Sulsuna, agdamang agdana sa Jai, California. Kenti special award tayo nga ni Nirmla Miguel Sadio, iti Barangay 1, San Juan, Paway, Ilocos Norte, ken agdamamaten dato'y the presenter 2025 in behalf kini Ray Fiesta ni Lerma Pagaragan, iti Mabusag North, Badok, Ilocos Norte, padaanan nyo. Makita yun to sa diya, mabuya yun to, tigiti ladawan nyo nga nakaigam ka na premyo yo. Yeah? Okay.
Ket na-i-feature sa diay ti pakasalitaan ni Erlinda Lydia Baligat kas grand winner tayo pagayam. Padaanan nyo ti isyo ti Banawag may pablaak detang awarding ceremonies. Kahit kung ibalagit digiti kakarakkel nga premyo, first winner, wano grand winner, grand prize winner, umao ti 50,000 pesos. Tibet first runner-up 30,000 pesos. The second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos can may second special award nga about iti 5,000 pesos. May ikaupat itan nga tawen. Pagayam, dito Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story. Pagayam. Ituloy tayo ngayon basa. Dito pagkasalitaan ni Maureen, iti ababa nga panakaibasa na. Di kiti madaman nga agbibuya kanya kita sa salamat iti panagbuya yo ni Ana Pimentel, ni Abalayan, Merly Pambit Ballesteros, kaya dumapay nga agbubuya, nga saan tayo nga makita, nga magbubuya da. Ituloy tayo nga ibasa. Dahil ababa nga panakaibasa, tilagip tinapalabas ni Maureen, iti Ilocosor nga pinauluan tayo iti, ano din pantay nga paulo na? Al-alisto. Al-alisto nga min ni Isagani, isut nagbaling nga boyfriend ni Maureen. Ituloy tayo nga ibasa. Insusurot ko ti panagkitak iti ipapanawen maron ni Isagani. Ket basta latan linapsan na ni Paulo nga nakasanggir iti kotsena. Gabotawanin ni Isagani, nagpatuloy matlaing manon ni Paulo nga pinadanon ko. Nga mawanin ti chocolate can flowers, nga dati-dati manon naming it-ited na flowers for you, chocolate for you. Baka imbabawinan. Adamat sa liguro hindi kotsena. Kanawanin ti sinupot ng grocery items nga dati-dati nga it-ited na. Imbaga kini naudi nga panang pasyar na kaniya nga ito na ito yung Rabiti Friday, manon naming, hindi pa nagdesisyon ko. Ni Paulo nga talaga tirantak nga aklunan ngam al-alisto manon naming ni Isagani. Nariknak ti bara dagiti bibig na ket binalis ko da ita nga agik nariknak pa iti bara ti dakulap na nga nangayayam kadagiti mansanas idi barukong ko. Ket idi I love you ko na I love you too ko nakmaten. Awanan tinaskan pa nga tuntunek Maureen. Gabata, pamaniknek tinay matangak. Iti sangot ti balayo pa'y. Nga posible nga saan lang siyak tinakabuya. Paulo, I'm sorry. Iso ka di ti patpatig mo. Isunti nang imbaga kita, I love you to. Kabayatan nga agkan na di bibig ko. Kahit mga sawan, ginulpe na ka ni Isagani. Al-alisto ni Isagani nga miti sa ka, Paulo. Actually, sika kumati kahit ko nga aklunan, ang kasyamutan tinapasama. Kat mabaling mo ba't nga ibabawi ko, ma? Saan ko nga mababawi pa? Gabot ipat-patik ko ni Isagani. Nangro na itan. Tanarik na ako, hindi kiti bibig na. Kanay-ayam na pa, hindi kiti adwangaman sanas ti barukong ko. Binigla manong nemi ni Paulo titi Magdalena. Sana kang rutin kang baybayag. Sabi ko matasang kang itong babahoy, Maureen. Sabi ko man. Nasakit met, tiriknak, edi panang pahay ko kini Paulo nga rantak ko mang isot aklunek manong. Ngayon mababawi ka di pa itinalpasang na pasamat. Idinto ta al-alisto ni Isagani. Biniglada kami manong nemi may damaten ng asawa. Abalayan! Lagit intultuloy dan nag-aabalayan dagdag kada kami manong nemi. Dedi simbaan ti barangay mi tinakaangayan ti kalaysa ngem iti reception kit iti igid ti baybay nga mismo. Nakaat-atidtog na lamisaan. Ngayon, di kita dumaduma taraon manong. Karne ti nuwang, karne ti baka, karne ti baboy, karne ti kalding, adabay manok,
ken kasama ten kaaduan na metlayang dikiti ikan ngagkapoy ti baybay. Ket siyempre ditoy kon nga impaay ti kinabirhen ko kiniisagani. Ni-isagani nga nakairot dagiti arakop na nakamatmatyo. Ni-isagani nga naglaing ngagkalap. Mabatok-batok na manunemi digiti nasken nga innabatuken. Sana ngagbabawi sa gani. Namatik patpatik ka na ulay. Kinabudno na ni isagani manunemi ket nalaing ngagkalap. Buenas ngagkalap. Ken may sa pa iso nga vlogger manunemi nga oral talo di kiti account na iti Facebook ken YouTube. Yaglemlemen nga milyonaryo ako nada manunemi isut kunak nga sa anak to ngagbabawi no ni isagani. Nawampay mangalap lahing suna. Irinto tini Paulo ket patak nga mga obisyon. Kasi tinamnamak manunemi iti igid ti baybay tinang ipatakderan mi ti 3 stories nga balay mi. White House. Nanodda ka iti top floor manunemi makitam nga may pinsan 5 liwing-liwing na tao. Nadita ti paggapuan ti pagbiyagan mi manunemi ken iti panagtrabaho. Talo manunemi di kiti nagbalin nga anak mi natulungak di kiti kaabsat ko ket nakapagraduar damet amin ket apindas met ti biyagda. Datatang gininanang ti kadua amin dito balay nga mga asikaso kadagiti apo ko. Dito nga rod, ti pagkasalita ak manunemi ket agyaman ak unay ti laing mo nga nangibasa ket sabi ko ma, tadamet ti batik nga adal liwliwa ken pagsarbingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ka nagdengeg, more power to your program. Tuwing nga rod agyaman nga paghayam mo, Maureen iti probinsya ti Ilocos. Thank you met king ka Maureen. Thank you met kadagiti nagbuya. Ket thank you kada kayo nga nagbuya ket sabi ko mata uren ng basa ng igyo dito yan. Ngem ingkay tumatlaan nga ituloy nga denggen into no aldaw iti 12:30 nga talas 2 tinapimpinas ken at atidugto apan nakaibasa dahiti pakasalitaan ni Maureen. Ablawon man lagiti kang kanayon nga mang suportar iti page ken YouTube channel ni Paring Ray ni Oscar Garcia Orian iti Italy, Rolly Vicky Gonzalez iti California, ni Paulina Balwalwa Bautista iti Waipao, Hawaii, Remedios Aguilar iti Washington State, USA, ni Erlinda Pantirosete iti California, ni Prudencio Properic de Guzman, ni Tessie Dasalia kasama tayong ni Erlinda Estabilio iti Hawaii, ni Noraline Perdido Tamalay iti Bahrain ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Okay, papagayam mi. Thank you for watching. Salamat po.